hafoin partisipa iha serimónia funerál proklamadór Francisco Xavier do Amaral, sesta-feira semana ne'e, kandidatu Francisco Guterres Lú-Olo kontinua hala'o kampaña ba dala ualu iha distritu Aileu. Perante nia militantes no simpatizantes, kandidatu Lú-Olo iha nia kompromisu polítiku hateten, Prezidente da Repúblika Kay Rala Maués Knaar nu'udar Komandante Supremu Forsas Armadas, tanba ne'e wainhira eleitu, sei koopera ho governu atu hadi'a instituisaun Forsas Defeza ne'ebé profisionál hodi responde ba nesesidade Estadu tantu internu no esternu. Ha'u sei sai Komandante Supremu Forsas Armadas nian. Atu halo saida? Ita hakarak atu halo belun ba rai hotu-hotu. Atu bele halo belun ba rai hotu-hotu ne'ebé mak hale'u ita. Ita hakarak atu halo belun ho rai hotu-hotu. Forsas Armadas sai profisionál para atu bele respeita ema hotu-hotu ninia direitus ho liberdade. Tanba Forsa Armada ne'e povu ida-ne'e nia oan, ne'e la'ós rai seluk nia forsa mak mai ne'e. Aleinde ne'e, Lú-Olo promete sei rona opiniaun husi parte hotu, inklui partidus polítikus hotu, maske Lú-Olo nia kandidatura husi partidu Fretilin. Katak lia-fukun ruma ne'ebé mak, ou lia naksanak iha ita-nia rai-laran, ha'u tenke rona ema hotu-hotu ninia opiniaun, ninia hanoin kona-ba lia ida ne'ebé kona daudauk ita-nia rai-laran. Ha'u só tenke bele hatuur ha'u-nia an iha leten hodi rona ema hotu-hotu. Ha'u sei rona mós ema sira be órgauns be podér públiku ninian, ulun-boot sira, ha'u sei rona sira-nia opiniaun kona-ba asuntu ida-ne'e. Ha'u sei hakarak mós rona husi be komunidade sira, ita-nia povu diretamente, ha'u bá konsulta sira-nia opiniaun. Imi-nia hanoin kona-ba asuntu ida-ne'e oinsá. Iha kampaña ne'e maske klima udan, maibé konsege hala'o remata ho di'ak. Iha kampaña ne'e mós Prezidente Partidu Trabalhista Angelita Freitas deklara fó nia apoiu ba kandidatura Francisco Guterres Lú-Olo. Ricardina Amaral.